Aves en caminos rurales. Hacia el oeste, saliendo del área metropolitana de Buenos Aires, encontramos chacras, aras y quintas de fin de semana. Luego, campos de cultivos, y más adelante aparecen superficies más grandes, con pasto para el ganado. Realicé en vehículo una recorrida por caminos rurales rodeado de pasturas, donde las aves encuentran refugio y alimento. Los alambrados en el campo son un buen posadero para las aves. Es frecuente ver a los patos de collar sobre los postes, aún cuando sus patas palmadas están mejor adaptadas para nadar. Una pareja de garza chiflona, garza silbadora o simplemente chiflón, generalmente en humedales, pero también se los puede ver en el campo, donde encuentran alimento como insectos, culebras y lagartijas. También en pareja unos chimangos. La especie es una rapaz carroñera, más bien oportunista. Puede alimentarse de invertebrados. En este caso, cazan insectos que se encuentran sobre el pasto. Cuervillo de cañada, morito cariblanco y cuervo de pantano son algunos de los nombres que recibe la especie. Se lo suele ver en grandes bandadas. Además de ambientes acuáticos, frecuentan zonas de cultivos y pastizales bajos, donde buscan insectos, artrópodos, caracoles y anfibios. Al borde de los caminos prosperan algunos árboles. Las chauchas de la invasora acacia negra están madurando. Una familia del vistoso carpintero blanco. Gritan constantemente. Tienen una dieta amplia y variada, entre insectos, frutos, semillas y miel. La especie se volvió más frecuente en la última década. No muy lejos, los gritos de los carpinteros llaman la atención a un joven gavilán mixto. Las lluvias y las altas temperaturas de finales del verano propician la proliferación de mosquitos. Podemos ver cómo los caballos utilizan la cola para espantarlos. Pero ¿qué pasa cuando algunos de ellos se las han cortado? Una cachirla pálida tiene una espalda muy rayada con garganta blanca y el vientre pálido. Es común encontrarla en pastizales y áreas rocosas secas. Un macho de halconcito colorado, frecuente en áreas abiertas con vegetación corta y pocos árboles. La especie tiene una amplia distribución en toda América. El halcón aplomado o halcón plomizo anda solitario o en pareja. Frecuentemente se lo ve posado en postes cuando anda cazando sobre los pastizales. El carancho, también llamado caracara moñudo o traro, entre otros nombres, es una rapaz de contextura robusta que suele posarse en sitios visibles. Otra especie carroñera, de menor tamaño, el chimango. Los arroyos han recuperado parte del caudal, con las abundantes lluvias de finales del verano. Algunas acuáticas aprovechan el cuerpo de agua. Uno de los patos más llamativos, el pato gargantilla,
también conocido como pato cariblanco y ana de gargantillo. En la orilla descansa una pareja de pato cutirí. Peces que llegaron con la crecida ahora boquean en la superficie por falta de oxígeno en el agua. Un pecho colorado o loica cejiblanca macho. Una llamativa ave presente en pastizales húmedos y áreas agrícolas. Una visita invernal para las pampas, la monjita coronada. Suele posarse en sitios elevados y busca alimento en el suelo. Un pirincho prueba una semilla del arbusto. Un picabuey, también llamado caballerizo y margarita, entre otros nombres, vocaliza en lo alto de una rama. Cada vez más grande son las bandadas de cotorra, también llamado pericomonje, cata o cotorra ventigris. En áreas agrícolas se alimentan de los cultivos y en pastizales gustan de comer las semillas del cardo. Una pareja de teros observa la planicie desde lo alto de un fardo de pasto. El leñatero, presente en bordes de bosque y en áreas abiertas como sabana y pastizales. Una paloma picazuró cambiando algunas plumas. Un jilguero dorado macho, solitario. Cuando llegue la estación fría, la especie se reunirá en bandadas para buscar alimento y protección. Una hermosa lechucita vizcachera, de ambientes abiertos con pastizales, presente en gran parte de América. Muchas especies encuentran parte de sus alimentos en el suelo. Vemos recorriendo una calandria grande y de fondo una pareja de tordo pico corto. Poco frecuente en el área, la monjita blanca, llamativa por su plumaje casi todo blanco, excepto las plumas de vuelo y la punta de la cola. Se tira al suelo para atrapar insectos. Cerca del ganado, el picabuey. En suelos con pasto corto, aparecen espontáneas unas llamativas flores amarillas. El lirio del Bajo, una hierba que crece en el sur de Brasil, Paraguay, Uruguay y la Argentina. Entre duraznillos blancos, una pareja de chajá. Se mantienen atentos ante mi presencia. Ya al final de mi recorrido, pude ver una reunión poco amistosa. Una pareja de caranchos reciben la visita de varias especies, que sin decir mucho le demuestran su desagrado. Después de esta toma, volvía feliz de haber registrado muchas especies comunes, pero que siempre es bueno volver a verlas en sus ambientes naturales.